ក៏បវៃក្រាញ់អបវៃក្រាញ់អគុំងាត់មកតត្រតពុយណាស្ទាំងមកដល់ទូអ៊ុំវៀតណាមទីងហៃគូអូវៃក្រាញ់អកៅបាំងចុកកំប៉ុងតនីគេសៀមទេតនីទាគេចាកងប្រៃហំព្រួអាំគេលឹមតវាបាំងកងងគេកណ្ដាអាទីកូទីសេតតេមេទេតត្រង់សអមយោកៅបាំងសុនអូយមត់ក្រាំតមួយទ្រុសអមយោសួរមកទីតនីអៃហិនខូយតួបញ្ហាគិលេមផាតវាអាទីកូសួរតត្រង់មេប្រអាំកៅបាំងឌីដចកប៉ុងតនីចាហិនងេរសវ៉ាពីប្រណានាងព្រុកឡាំសអមយោរៀនប្លែងទេតណាទូតត្រង់មកដល់ហៃគោងិនគុំក្រេវពវិក្រាញអទីតាំងរៀនប្លែងខូយតួបញ្ហាបាំងកងអ៊ីឡាងគិលេមទេកៅបាំងរតេបាំងងេគីវៀងព្រុកទីតាំងរៀនប្លែងគូហៅ có bỏ nhỏ ăn tè ai ma à choạng rắc nắc lầu cốc trà mùi ум mẹ mới nhân tiền bền báo lạc cao bằng bằng ai rắc nắc mùi chặt bụn ra rờ vịnh ai ma à cô nếu lọt tai kỳ cắn lệm tề cà bòng piềm hay là cao bằng em nụ cô nhìn tè ai ma à hình tua rắc nắc lầu cốc trà cô cho mùi tiểu ôi ngặn còn phải cùng chả ngặn lo tay tăng chiếm xuân trường hoặc rò ta mới cho rục cô trô bằng bảo lạc nhìn hiện chả trô bằng rắc nắc ngò bằng ai mua tiểu và tập mồi chả toát trên ở bờ tê ô te lầu cốc trà viêu mẹ chốt là mùi tiểu và ngặn còn prai ngọt thể tội là cái kít tê tự trọng pro cổ bằng nàng à ha kít là tự trọng sa ông dô rất nắc ngò cổ lệm can can mà mùi bẹng cái nhọn Việt Nam phun tờ nắc ngò kỹ can sắp ình bẹng mà hài lò trô tây bắc à pruk làm hên là à lò nắc ngò cổ cả can lệm năng là nắc cổ ai tiểu ngặn và tay đẹp nghề giúp tay tàng nắc ngò cổ ăn đồ ngò mề cùng chà ngặn lo cả bòng clong chém xuân trường mất tuần nọm bạo tum yên cổ ngặn bả xúc tò mùi mờ ngước chịu tiềm bào à po tiểu cổ hình và mà no choạng bằng cung ậm vài bò rúc lặm bằng tay đẹp nghề bèn bảo lạc gà lau sủa cho ba là choạng rúc lặm hà bay tiểu phá ra mê trò Hà Giang xì tìa bắn dốc bằng lòng tìa ba bế. Cả ai mà nghệ mùi tiền ngọt tuần sủa nằm mơ tự trọng này là cao bằng cái hình là và lệ nhìn tự mê trọng rục lặm rồi tiền lai và lau mà mùi ẩm tự mùi rục lặm là bằng chiều phút kỹ trò xuân trò mùi ba và tấm lẹng ẩm lề và lệ nhất là đặc ngò nhìn hiện tặng thuốc là mùi nghệ cái nổ lệ nhất bằng hạt kít là ôm mẹ đặc ngò tầm bằng tạm tuổi là đặc ngò rồi ai tự trọng kỳ hắc ta ngậm. Riêng hai po trọng pruk kỹ cổ na mấy quyển plề to vài pruk chênh to xê nghệ kỹ pruk chênh kỹ rẹn mà môi cả sắp inh chiệm xuân trường cho à thị trấn Bảo Lạc xuân mùa hè chà bà tạm chỗ lồi cho à tiểu à chê là khánh xuân về xuân trường ai tiểu cần tọa tè cho à mê sò tè và ràng cha bàn tay. Trình hiệu ngò cổ sọn mà môi mê cùng ruột lua à xuân trường thệ tất cả lua à nắc ngò kỹ cổ lùi từ trọng pro trọng cổ mê cho là kỹ xiêm cả và quyện plè cha ruột lắm chờ cung hên ẩm từ trọng kỹ bờ sủa tùm nhùm tết bề chẳng cà rê ôi để quyện plè à tiểu cổ cổ cho tự trạng kiến tài hôm tung tự trạng PK à cô. Trọng prúc là lại xuân bò hết tự trạng và PK văn hóa rê ôi sà tự tích mình lội cho trạng thì xem vô trò tiểu xiêm cho cùng tự mê trọng prúc tê xuân ôi cho ông mẹ mà nó ăn tự trạng do ông châu bảo lạc hôm cho ha. Tiểu cổ lội can lội bò lệm tận ôm ẩm lệp là bảo lạc lạm à cổ cùng chá ngặn tiểu kỳ cào sẽ ngặn đắc ngò mua chả pụn rà cổ mê quyển plè xuân hiện lạm ngặn bằng lò trọng cổ à thể rục chiêng tiêu trọng quyện rục xuân tầm rề hà. Qua cái đường mòn mỏm nhỏ kia ra cũng phải nó đi rất là vất vả đấy. Hình cổ tăng rục chiêng lò à tiểu sợ ông chồ cùng tân tật lấy ha. Y và tia mà mê cùng rục tài 7 phút là rục tà vế tài mùa chồ. Ê, miệng xuân lò màu cả ta vài bỏ xúc lò tà mua chập cuộn rà nắc tì xê à thể tai pli cam trà ngặn còn kỳ lệm. Là nghề của á cùng rừng nêu trọng bằng pro tiểu rục lặm ông chô. Mất lội mà nhặng còn tổ tế mê, mê tăng à cổ cả xuân lò nghiệp. Rồi sóc còng prai mà nhặng tô ỏ mà mùi, mê trô à chiêng nắc ngò cổ cả xuân à thể ta mà nhẹn cho làng và rích rồi so nghiệp, sửa tự trọng cái tặn là rồi so, trình to à nắc cả hên, to ô tô à thể ta mà nhẹn, ruột lùa, ra, mua cho bụn ra nắc ngò cổ cho hiện tô, à cổ rồi so hỏng cả khả năng. Cái tận nắc ngò mua cho bụn đàn tàng bịa km ruột vế à bẹn chiếm xuân trường, tạm lợi cha nghìn trô à lòng thôm lỗm, rồi còn tung plè mẹ trò lòng tìa chả prò chiang yên tịch rằng nà tân nề trò lúc tìa lặng lệm bụn rồi nọ rồi mê ải trọng tìa mọng bà xúc xó lò bà bình. Cách đèo 14 tầng chừng 2 km đi về hướng xã Xuân Trường. Ai hên tủa cả rơi ổi tung lòng tìa cổ. Còn ý làng tiểu cổ hình lệm năng lòng tìa mua tệ trà tung tùa ngò ngọc mạo tầm lồ lo múc bộ ẹng. Còn ý làng tì xem vô cần cho cung ẩm xuân trường ai hên tầm miệng phá kể tê cái xuân ổi cung ẩm tiểu cổ ai còn brai lệm pro ẩm quyện bằng nghề lo hạc kít bằng năng. Thiên nhiên không chỉ ưu ái cho Xuân Trường có nhiều đặc sản mà còn ban cho nơi đây cảnh sắc khiến cho lòng người xao xuyến. Cái tàu khuấy con chiếm kim cúc bèn báo lạc tỉnh Cao Bằng nội cổ hiện cho blè sợ ông chồ tung blè bọt căm từ mỗi trột xa ông chồ tung nạm ruột làm hai cổ pin cũng ai nạm ruột làm à cổ tung trọng ruột làm cổ cho à mò toàn hì ổi tên nghề lô lô gà ruột mót tung tè nèo mê cùng ai mua tập blè và từ mỗi trột ngặn nội cổ pin cũng mắc tung blè hâu. À có plè ai mua tiểu mà đỏ tiền tay tập trung thì quyền plè à cổ à quảng mê cổ cho tiểu kỳ mà đỏ tè là tranh trà khen chiang plè văn hóa ông chồ tung plè mê vài mà chàng pro ẩm gà cà ta tài tăng tập rạng rơi ôi róc mặn ều thì quyền plè sàn tài tè cổ có na nàn tè róc mặn ều hết tài tăng tè rầm nghệ sà róc mặn ều à cổ mê na cùng bộ cho mùi tiểu tè tè tùng lê lờ bả bềnh của ổi tè kệ ha bộ ải tò tiểu tè cổ tê bộ ải tiểu tè cổ tê không cho hà tại tầng tới nghệ à thể sò tè cổ về hiện tại. Màu quốc nghề trà. Của nghề tiêu khồi mà kỳ à cổ ai và định mất bằng tờ mồi rồi tới mê mùa chợ nằm ăn rồi nè ta nghe cái súp phim mà nghe lặng Nicolas Vidal hiện rõ áp lệ và sẽ ngăn na tại trạng súp phim lệ mê và phải với bạn nghề kỳ kê tu bà lòng bảo dục mà nghe lặng về Derek Michalat tê bạn khu phim vậy cho họ đắc tệ trà bạn khu phim rồi ôi bạn quyền plề và chạp lệnh na văn hóa để mà nghe lô lô prang bạn quyền plề tại trạng rồi ôi à cô. Lục cổ hẳn nguyên cùng mất tụng nghề cổ cho tấm lẹng cho nghề tệ cạp lê bằng khum mùng mùi bộ mần ều tệ vài cái trai à cổ sắp tung hải cổ nghề lẹm năng rất là đẹp ạ. Đây là lần đầu tiên mà Hạnh Nguyên được cổ cho rô ạp quảng hẳn nguyên và sắp mần ều tìm nghề lô lô cổ cho nà duyên nà ẩm mung bộ mần ều tệ quyển cầm trai mùa nà tệ mất riêng ở Hà Nội mùa mùa năng sủa ai nà bộ kỳ giao bằng cha à và sắp mần nê cầm trai nà duyên hâu. Cái cổ nà pro lờ rồi xe hạ pro xe tê tiện xe nghề nà duyên pro xe tai tà cái mại cái sẹn prệ tiện cổ cho nghề nầu bà xiêm nà duyên mê trò bằng quyển ngò lô lô nghề kỳ lai ải quyển cái nổ mê à thể ổi biện nghề nghề cần trai à thể ổi bằng nghề nghề cần trai mê nẻo và sò mê nụ cổ hiện lê sắp kề bộ mần ẻo nà duyên à thể tai tận nôm cái xài à rọng ẩm cái lệm. Ô nà duyên bộ mần ẻo tìm nghề lô lô hôm sắp rệp hai ha rồi nát sắp năng làm bề xuân sắp bề trạng xuân sắp ôi à nghề xuân sắp à cổ ở lo cả mẹ tiền thế nà và bề lo mùi bộ mần ẻo tà mần ẻo mê muốc kên mê toàn tận lại ha na kị cổ trên lại tổ chô mê nẻo prò prò ton uôn à cả mạng nẻo prò mùi tiếc là quyện cần trai nà ai tỏ lại bộ tế cô lườm bộ ai mùi bộ tế quyện cần trai nà lặm mà riêng mềm bộ ai mùi bộ tê. Chị Duyên thì có mấy bộ như này hay chỉ có một bộ thôi? Rồi nè mùi rất nặng vậy nè chà chép mùi bộ nụ cổ ỉa sắp chép ỉa tê. Bây giờ thì mặc ít, bây giờ thì làm ít thôi. Cho mùi tự trọn rèn plẹn cái sục rò chà sắp à chà bộ mình ều tủa ma tiền nghề lô lô rạng bằng là tấm măng mông tự trọn uổng tuổi tê vài à lò nghề lô lô cho là màu quyển ngò kỳ cái na kê là ai hem tiền lệm về hát bằng tấm mùi trình ẩm ả muông bộ mình ều tê màu nghề tuôn bổng nghì bên à thế bất tuổi rèn plẹn plẹ cái lệm cổ tê bằng màu nghề kín trà trọn cho ngó nghề kín ngặn cái tàu na văn chương. Trương ơi, ở đây thì có tổng cộng là bao nhiêu hộ ạ? Dạ, 101 hộ. Ô, Trương à cổ ai tỏ lại bọng ha. Ai mất rượu bún bọng, lô lô à cổ ai tình đồ cho bài bọng, khu tài nung ai bún cho mưa bọng. Tê mê ai tình đồ cho bài bọng mà nghe lô lô không cho ha. Lô cổ mà nì pin cùng làm ngặn plè không cho ha. Cho năng. Mà nghe lô lô mà rê ổi à mòn tuồng ngó à nghề tùng tè nắc bụn bà lè sra cho nặc ngò ra tà tà mơ xiêm lọng rài rồi sóc còng bài nghiệp lệm mẹ cho môi tự trọn kỳ và prúc lặm kỳ tại hôm ăn tập mồi và lắc tệ trà tùng cõi làng tiêu là mẹ chế quyển ngò học nội cổ lắp tờ đề tiềm bộ ai bài bao bỏng quyển ngò lô lô bằng ai lồi mùi chất bao nghệ tung mê hà giang ai mưa bao bỏng. Cao Bằng ải Việt Bao Bọng, ổi à Phụn Thiểm, Kim Cúc, Hồng Trị, Cô Ba, ổi Tùng Bèng Bảo Lạc, Prệ Chiệm, Đức Hạnh, ổi Tùng Bèng Bảo Lâm, kỳ hình cho nghề lù lù prạng. Bạn hết khôi tùa văn hóa kỳ tòn kỳ yêm nghề này tốt. Khôi tùa văn hóa quyền ngò lù lù chà bà tí mùi tiếc, mùi nâu tầm mẹm kỳ cái nệ khít hay chà rện blệnh. Ngô trường tên cha nghìn trọ ở tiểu sồi thổ công tệ cái tàu, tiểu kỳ bì pro trọng văn hóa lòi pro tiểu, rờ cao ẩm còn mì trọ tổ lò. Từ trọng pro lê rờ cao xiạng khìa, xiạng mê cổ, cà mô kệ cái clay ha. Pin đã thể bra mùi tỏ chu, mùi tỏ y, mùi tỏ trò, nhỏ o viện cung và rề pro lê. Và kêu mê xuân ải mê tật sung cha và ca tệ viện các bùi vàng crùa lê mê làm à cổ cà tê lê sồi bò ô ca lồi à cổ mười bọng mùi nghề ai biết nghề sồi mùi nghề sồi trò mùi nghề sồi chu. Mỗi nhà một người đến. Vâng, còn ông cúng kia là nó sồi cho à thể tiệu bài hài tì tập bùi tì chàng làm xa om. Còn cúng lợn kia là nó ở kiêng. Tiểu tiền mề cho nghề bò thải không cho hạ. Thải mê. Không đi lại, không đi chơi được. Vâng, những người thầy. Tiền mề clê bò lệ kề mô nghề bò thải à thể tiểu bài hai tì chàng tập bùi tì chàng tỏng mê. Bà kiểu tiểu tùng lê thổ công mê mà nghề lô lô xin ổi tiểu clay nếu ha. Lễ thổ công ngoài ra thì người Lô Lô có những cái kiêng kỵ gì đặc biệt ạ? Kiêng kỵ thì ví dụ nô bà là mê pin tiểu từ trên hai tì chàng tỏng mê. Ẩm nghệ tuần bỏng lờ ngọ ò vài bê làm xa ôm xuân à thèm tiểu hà. Mà nghệ lô lô prạng nhuộm tật trạng tóc bẻ kia vài tỷ bờ tiểu tóc bẻ kia lồi mê bờ cái này trình cha nghệ kia là lo ạc làng tung hình hài tuổi cho lê kia khẳng tung lê kia khẳng cổ tì chàng lôi hạt cà lại kỳ ton. Ở đây thì em còn được biết là người Lô Lô có một à cổ ở nay mà nghe lô lô ai tầm miệng tiểu mê cho họ cả lại tìm nghe lô lô tìa lại ha. Bây giờ thời buổi thì xem được nhưng mà đến người đốt trình ai tập trạng clay nệu sò tìa mà ngặn in tê tiểu cả tỷ chàng tay tiểu khách nàng hết lộ cổ hạ càn để mặn tung hì ngó lừa cặp lê. Quên rồng trề ai mùi cua lờ bìa cua, nghi ngó ai mùi cua. Mỗi họ hàng nó có một đôi hoặc hai đôi. Mùi rồng trề ai mùi cua à thể, bất kỳ tỷ chàng tuổi và mặn à nghi cầm bộ hồng cho ha. À thể bất kỳ tỷ chàng tuổi. Mà nghệ lô lô ai tập trạng rì ổi bờ xúc rò hình và xuân cho nghệ kỳ kê trình chiang và tập bùi tai rờ con để mong trùng quyển của ngò kỹ ê à cò bằng mùi tiết tay nùng mong dao rẻ to à nghề khịa plong rẻ tề xuống bê màu tổng nghề trà à tiểu cổ mà cha bờ rọng kiên à ngò à nghề và rấn tắt khịa plong can bằng bờ ẩm cả cà của nghề tìm nghệ lô lô chà bò ỉnh bích âm dương bún cua bằng bìa của can, bìa của quyện. Ngặn bà còng mê nghì trà tìm nghề lô lô và mới tiếc bằng nghì trà tê mau quyện ngò kỳ. Lần gà lê rện plệnh mê nẻo lò kỳ từ viết krê bộ tò nghì trà tìm nghề lô lô tê nẻo ai. Nghì trà à cổ bò pa cà pong, ai bài cà pong xiêm bằng bún cà pong quyện, chạ sọ bò bìa ra. Ra bà xúc chạ căn, quyện lè tai và cấm tọa mò tầm miệng chẳng mình tiếc nét cái bên kẻ phải cho tờ này tờ nó phải trên kẻ cả cái quyện chả pro á ra bả xúc và bể chu lờ bể rù cùng tiền mình nghề lô lô ai tập pa lờ tờ chân ra mang tiêu tờ rem tọa nghì là thể pro nghề các bạn sổi tiền mình nghề lô lô chả pro á tỷ cái xem tung tệ nghì bằng tờ nó on chả pro á mạng một lò đang nghe các bạn và rồi. Tờ nó on mê cho là tiểu mà trang tờ trạng kì tô lẹm tề tung tọa nghề. Trạng can mót tiêu trạng tung thành phố Cao Bằng tàng 10 chặt km chèm huy giáp bèn bảo lạc nụ cổ tờ niện pro âm tờ đêm nghề tờ viết. Mùi mừng ngước tề loạn còn bạn màu xem loạn bộ ổ hụn tờ pra rồi sóc còng prai nghiệp lẹm y trắp chèm gật thào y trắp tìa hiu pro âm vài lò mùi tiếc trò dùng tệ trà tung còn lên kỳ ê hiện lôi màu tờ trạng kỳ tà và tà văn tung bề trạng tiểu cổ cho tiểu rê ổi tề màu nghệ trung quyện ngòi giàu tum vài rê ổi tờ niệm sắp hình hài cổ cho hai kỳ ê bạn ấy hên tờ trạng tập bùi tỏ kỳ lò xúc rò bảo lạc pre nguyên bình chàng ngạn cho tờ nề pet hên loạn bộ ổ à Cao Bằng loạn bộ ổ cha pet chiang cà pong à mau chậm huy giáp dân lộ hưng đạo đình phùng để bảo lạc bộ ổ hiện pro ple tờ trạng rê ổi để quyện ple tiểu cổ vô lên kre à chậm huy giáp lô cổ hiện ai lồi mưa rập bao hecta bộ ổ ai tiểu dạng pet loạn bộ ổ kỹ căn mà mùi tung bèn bảo lạc tiêu tờ trạng tập bùi tuổi rem ra nằm quyện ple chậm huy giáp mật ỏ tê mưa rập bao là sẽ loạn bộ ổ chả son tàng tại trên tỷ lệ tung mưa rập nằm mưa rập bọng pet loạn bộ ổ tê sắp bài đô tình trồ rồi sẽ bộ ổ mưa nằm. Bảo lạc ai hân tầm miệng pet bộ ổ làm ni trà ngặn lò bịa bà trạng lệm tiệc cổ bộ tò à lũng bán huy giáp tê cả nhiều ai. Lúc cổ ăn tệ dùng tu mùi còn bộ ổ kỳ lệm à in trắp chêm cả tàu y trắp khịa plong bằng ngước tệ còn ấy lăng còn bộ ổ lũng bán vì giáp cho mới tiểu thì chàng hết lôi trình trốc à bảo lạc. Ngót Chu Văn Trường cạn tê cần trùm bộ ổ lũng bán cùng cha nghìn làm po bằng thi tặng này plẹng là hành trì loạn cổ rồi bỏ ngót trường hiện pet bộ ổ sắp nằm màu hai kẹo quặng sắp màu rồi nằm trên chất bạn chả lo từ trạng kim nhung từ bộ ổ đang mùi chất nằm ăn rưỡi nát. Ngót trường a cổ ở lò ải mô xiêm tập bạn kỳ sọn nụng này gà căn để lai hà ngót. Tôi nó tập trạng dùng căn tê tập bạn cả tê cô cái nêu hụn đàng lồi chặt hai tê chặt hai hiện căn đằng cổ tôi nọ hụn mình gà hụn rẹn loạn cràng gà tiêu loạn cà hụn mê trình gà sung lo inh mê ai hên ẹng mình gà nêu rê loạn nêu lệm ở lo à cổ ai xem tập bạn quyện tập bạn căn là nghĩa ảng gà cùng chiang màu xem bộ ổ kỹ căn tê cổ hết. Tập bạn can mê loạn căn tập bạn quyện loạn quyện tập trạng sung căn để tập bạn mê chong gà hụn à ngà tờ nền gà can đang lai mê loạn gà can đang mê gà tị can tia loạn ốc. Tiếng mê nụ cổ có so loạn mê pin ra tập bạn can hôm cho hà. Ốc à bộ bếp tia mê tê loạn can loạn quyện sà đà chiang. Tên đây mòn tai rê hụn tai lẹm mê tập bạn gà hụn xế càn xế cái xem pin ràn trê xem bộ ổ chia mê so rê sọn ẩm gà chiang mòn tai mùi bà rê tàng bụn chặt cm cả hẹn hôm chậm huy giáp cổ bết bộ ổ à tiểu cái lai gà xuân chiang và bết ở nẻo cái tiệm trường trô à chậm mê lò rồi sốt còn bà rồi nghiệp mà lội trường trô à ủy ban chậm tiểu cái nghề mà môi thì chậm lò hiện ở nghiệp rồi sốt còn bà à cổ cả ta trò và bết loạn bộ ổ. Cây trúc này thì đã mang lại cái nguồn thu nhập như thế nào cho សួមេអាបៅឡាក់អាយពេកកប៉ងពេតប្អូចាអូអៀងហិនមេចបៅឡាក់ព្រាងវិនប៊ីងមេចពេកកប៉ងស្រាអាយរសកងប្រៃរងៀបហុំចហាលបអូកូចាលៀពេលឡតឡៃអំកិនផ្លេអាតិកូហាងហិនរបងហៀងចាលួនអ៊ីងកទាមេមួយផ្ទះបេះកូនរណាំបូតจิកពេតអាឡៃទេតនេខាងខ្វាងកិនផ្លេទីអាយលៀណពេតឬផាន់ពេតលងអាឡៃទីជាងមើលណាំហេងក្លែតឡៃកេកណៃមេអាយតត្រងជាងបច្ចអាបាហិនតត្រងជាងគុំគីអេនគោហិនរបងញអហៀងចាលួនអ៊ីងកទាកនុំអ៊ីងពេតលងប្អូនគោលងប្អូចលងពេតកសៀមទេជាមចាតាំងលីហិនប្រប្លេអំញអមលួយចអូមេទេហ៊ុយយ៉ាប់ត្រៀបងែត្របាំងហ៊ុយយ៉ាប់គុំបាត្រអូមេណាម៉កងលងប្អូលួកកាន់មើទេកោហុំចហាលងប្អូហ៊ុយយ៉ាប់ចាងានចប្អូគៀនតៃហុំបាំងម៉លងប្អូហ៊ុនសនតន្ត្រាំងបាំងអាយមងឹកលឹមចុះបាំងកងប្អូទួនណលរណាំនេវតមួយគុំចាំផ្លម៉សៀមតប៉ាំងទេហ៊ុនអាគៀវសៀមប្អូកិនរកសុងកាន់ទេតប៉ាំងការែកណាំងពូពេប្លាម៉ងទៀវបោគុំប៉ាឡម៉សៀមតប៉ាំងសេវសួងកាហៀងសនជាងសៀមប្អូពុកកណៃមួយកបាំងទេកិនរកកាន់ទិងកាមនីសាប់មួយទោះពាកកម៉ាบังตรหลาบาปรอติอุบโยตุงเปลกวนเปลอโกนเตปีคัตตรางรักเวคุยตัวบันหาเกตเกเตกวนงอตนาเมจอกิกันนาคิติเซตะเมมกิลายสุนจาเรเลจำเจียงบันหากิตอนเตเตริมตรงกวนงอเมจอกิเล่มจอกิคิดเตกวนงอเมตุงมาเตตะมวยมันเน่มองเงกวนเปลกิรหัลอติโกยังอัมปินมุยแหนงหมดโปซาอมกีฮตุเล่ม